Omogusii bono nigo anyare kagosemiwa gochia gochora abarai abaya baria baranyare koreta amaonchoreri na amagenderero ase orogongo rwa Gusii. Boigo nigo baborigwe buna mbarigererie ebiama, korende barigererie abarai baria barakore gose bagochia gokora amakorwa are amaya. Kagokwana ase ensemo ya Nairobi ekero bare kwarigania omo omo omonyabiasara omonene gose omoonchoreri omonene Jimmy Wanjigi igo oyokorigia ekerogo ki'obochumbe ase ebunge ya Nyaribari Masaba Mark Mbotongore nigo bono atebete buna Nere buya abagusii banyare bakorigereria abarai abaya, korende mbarigererie ekiama, koreng'ana nomogusii tabwati ekiama keria aranyare gochora abarai korwa. Intwe egento buna omogusii nkeri ng'a ntobwati riororoche riria riogoteba ng'a bono intwe neparty gete tore. Intwe egento togochora ase gusii nomorai togochora kobwatekana namakora aye. Ntotageti gotebiwa ng'a bono ase eng'encho tokorigia obochumbe obo iga ng'a tiga tobe gose na Azimio, gose UDA, ng'a goika bono nabo togochia goaka eng'encho iga buna eyio. Igo tokorigereria omonto korwa igoro mpaka nse, amabaga aria onsi atano rimo, torore ng'a ing'o oranyare gotokonya gotosukia gochia bosio, lakini tari ng'a nechama. Taba na gusii kwa ujumla, goika eche gotoka ng'a abarai baria bagocha koba ororo bono iga, goika bare abarai baria bagoika abanto babo ang'e. Ebinto bionsi bi abanto bonsi bakoboria chikura, bi tiarori mosi bionsi ebi ebimo. Enchera neri ng'a strategy oria mogocha gochora, arache atumie ase ogoikerania ebinto biria abanto toganyete buna abanyaribari masaba.